Phundrei awang Leikai Youth Club PALYC na handakki National Champion Prime Pro Boxing Promotion IBC India English Singaniga Kungamarida Gold Medalist fangkkhraba SM Alifast Md Kayamuddin amadi Sajida anigi macha Phundrei awang Leikai amadi NEET UG da BDS Nominee fanglakkhraba Md Hibjur Md Shahidur amadi Barejan anigi macha Phundrei awang Leikai bu Felicitation Program amada Dr. Md Anash Khan Medical Officer MBBS Government of Manipur Md Najimuddin Social Worker Md Sahid Teacher Md Manou Social Worker Md Hefajuddin Social Worker Md Riyajuddin Teacher amadi Md Ibocha Retired BSF na athoiba mithunglen oiduna Phundrei High School Ground da pangthokkhre makhata na Phundrei awang Leikai Youth Club PALYC na mahairoi amadi sanaroi singda akhannaba mityeng changlagani hairi